Muchísimas gracias a Brujita Lila Cósmica que nos donó esta arena para los gatitos de aquí de adentro, que son los que están usando arena, los de aquí de adentro pero a ver cuándo puedo comprárselos. Y pues es lo que comen fácil, porque la comida seca ya no la quieren.